Jadi Triaq ini sekitar 6 kilometer. Jadi dari bawah sampai atas itu tanpa ada bonus. Semuanya nanjak semua. Jadi saya bilang sama teman-teman itu, usahakan yang cewek taruh di tengah, kompakan tim dijaga. Wow, apa nu? Solah, cuk, cuk. Sai, sai jaq peluru apa? Kau lintang. Lai. Gunung kan? Oh, bukit tahu tu. Angkat jam pekasem, astagfirullahaladzim, apa salah dengan? Dakil lah, nak dakil. Apakah di gunung itu ada orang yang talet komat? Ah, kena talet komat, talet pari dan darah. Oh, mantap, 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 mantap. Kenapa di gunung itu kayak musim komat? Karena komaknya lagi berkembang. Kenapa di gunung itu musim komak? Telih dia. Karena di bawah musim rona-rona. Kenapa di gunung itu musim komak? Karena tidak ada musim salju. Kenapa di gunung itu ada musim komak? Karena tidak musim kawin. Rasakan. Endi? Kenapa di gunung itu ada musim komak? Karena tidak ada musim lebui. Coba satu belakang dulu tuh. Angkat berembe, lamun pengaji 1000 ne berembe gaya, Pak? Berembe gaya pengaji 1000? Cocok. Pira umur gunung ni? Anjar lesik ne anu. Anjar lesik tari. Kak, batik bapuk ni. Main, ya Allah. Tempe rasa strawberry dia. Tari ya, oleh tu tepetan si papuk, ya Allah. Oleh tu, oleh ngaji tu, bertomem bar. 2000 dia belanja si papuk. Kayu. Beketuan ni tene pira aja telok geti. 20.000 kemahalan. Mahalan telok. Mahalan telok belencak. Belencak daerah Ajin. Lagu ni tau neket marteko. Aneh gitu ya. Kenapa manusia itu berkaki tiga? Asa aku kan dia godek. Oh iya, orang video ni. Kamera. Saya jago onten ni. Saya merentuak ni. Tuak mana aku setan? Tuak tak kode-kode. Setan. Pulang, pulang, pulang. Pulang. Pemandangan. Juluan tuh, juluan.